Kenapa kucing ini bisa bertahan di gurun panas? Tanpa takut mati kehausan, kucing Arabian Mau berasal dari Timur Tengah dan terbiasa hidup liar di kondisi ekstrem. Mereka punya tubuh ramping, refleks super cepat, dan bisa berburu tanpa suara. Kalau kamu suka fakta kucing unik, subscribe sekarang, karena ini makin gila, yang bikin merinding. Arabian Mau hampir tidak butuh air sebanyak kucing lain. Menurut kamu, kucing ini cocok dipelihara atau tetap liar? Like dan share ke pecinta kucing lainnya.